gremo snemat vinsko igre. Tako to zgleda, malo smo odgovorjeni. Hodimo po vinski Vigradi in nekaj, ko vidite, začne dež padati. Zdaj smo taki. To je before, pa after. Ko delamo, ko Jan slika. Imaš to, Jan? Danes je nedelja, izgledamo, kot da smo pili, samo nismo pili včeraj. Sprostili, pa se bomo vsi sprostili, to je tradicionalno pomanjkanje. Ste sproščeni? Imamo Hyperland. Plan je pa, da gremo do šturma. Dajem Vero. Jan premakne. Evo ga. Slika. Premakne. Zdaj smo naredili to, da igram pa da špriču. Bomo, vaš špriču. Znate kaj igramo? To je za miskal, da to ni za nas. Imamo karte.